Dah. Punya pala puyeng banget ya. Kagak punya pala serem. Bisnisan sepi, gawean kagak. Mending gua ke empang dah, kali aja dibagi ikan sama yang mancing. Buset deh. Rumput pada botak semua ini. Aku mau nyari di mana ini? Alah. Gue mulai dah. Buset deh. Sono botak, mari botak. Di mana-mana pada botak. Elah. Orang nyari rumput tega banget, gua kagak disisain. Hah, elah. Nah, sini nih, rada mendingan nih. Nah, elah. Pusing. Kayak gini nyari duit susah bener ya. Hah? Ke sepedanya Udin. Ah, gini nih. Kalau orang lagi banyak masalah, banda sendiri sampai lupa naro. Masa iya naruh sepeda di kebun? Ini orangnya kemana ya? Sepeda kan mahal banget sekarang. Ah, gua amanin aja dah daripada colong orang. Gua kan temen baiknya. Sampai lupa dah. Ini sepeda ngapa gue dorong-dorong ya? Ini kan gue tekin aja. Ya kan gini enak. Mantep dari tadi aja ngapa? Lah, itu sepeda gue mana itu? Lah. Buset deh. Mana nih? Kok sepeda gue hilang sih? Ya elah. Paling tega amat sih. Tibang sepeda doang, pakai diembat. Ya elah. Ah, maling mah di sono ken no. Ah, elah. Ah. Aduh, berat banget nih sepeda di goesnya. Kagak habis pikir gua. Masa sepeda gua hilang? Ah, elah. Elah. Ampun gua mah dah. Sepeda pakai hilang. Aduh. Mana tanjakan lagi. Ih. Elah. Ya Allah. Ampun. Ya udah. Gara-gara sepeda hilang ini. Suwe banget dah. Pegal banget kaki mulu nih. Cup, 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 cup. Ngapa? Jual sepeda? Hah? Jual apa kagak ya? Ngomong aja lu. Cakep sepeda warnanya nih. Emang lu demen? Udah bagus sepeda ini. Ya udah kalau berani gope mah. Hah? Gope? Iya. Seriusan gope? Emang lu punya duit? Lah ada. Nih. Bener nih gope. Masa gue bohong sih? Del. Ah, lama. Del. Ya, deal, deal, Nah. deal. Udah sana lo. Punya sepeda baru. Asik. Dapat rezeki di jalan. Hah? Astagfirullahaladzim. Itu kan sepedanya Udin. Ya Allah, gue dosa nih. Gimana urusannya nih? Sepeda baru. Sepeda gua. Bang. Lu manggil gua? Lah iya, masa sepedanya? Ada apaan? Sini dah. Duduk, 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 duduk. Kayak sepeda gua nih. Iya ini mah. Barangan aja lu. Baru beli nih. Wah, elah. Santai aja kali, gak usah ngegas, Bang. Lu main aku-aku aja sepeda gua. Ya gua apal dong sepeda gua. Nih, lu lihat tuh bannya hitam. Iya, ban semua hitam, Bang. Lah, ini Apanya? Iya bener ini mah tuh, mereknya aja tuh. Mereknya banyak ya begini mah. Apal banget ini sepeda gua, kan gua yang ngecat Bang ini, Bang. Gua ini baru beli. Kagak, lu beli di mana ini emangnya? Beda. Tadi gua beli sama Bang Ucup. Sama Ucup? Iya. Ciri-cirinya gimana coba? Orangnya jenggotan. Jenggotan. Kurus. Kurus. Iya. Oh. Anaknya Bang Munir? Bener bisa. Ucup itu? Iya. Dia kalau nggak salah ngontrak di rumah ruang Bang Udin. Buset deh, diangkalan banget bener nih Manda, Ucup. Oh, ya udah Bang, makasih Bang ya informasinya ya. Iya. Iya. Udah, aku mau jalan dulu ah. Iya. Sepeda baru nih. Ngomong-ngomong tinggal di mana ya Bang? Jauh soalnya deket kuburan. Oh, iya dah. Iya. Udah baru. Iya ya Bang, ya Bang. Kampret nih Ucup nih. Bener sepeda gua dijual. Tapi kalau gue di rumah, ntar Udin kesini. Berabe urusannya. Gue harus cari tempat aman nih. Awas aja lu, Cup, kalau ketemu lu. Ya ilah, kayak nyangkut lagi. Awas lu. Cup. Cup. Dikunci lagi pintunya. Mana dia nih ya? Lah. Barangan banget sih. Deh, elah, kagak tahu di sepeda gua apa ya? Dia pasti marah sama gua nih. Dikontrakan. Dia bakalan tahu. Gua ngumpet kemana ya? Orang kalau punya dosa kayak gini nih. Hah? Nah, gua ngumpet di atas pohon aja nih. Si Udin kan agak-agak rabun. Ini udah tempat paling aman. Wah, bet dah. Kemana bocah ya? Hah, kontrakan kagak ada. Itu kagak ada, di mana bocah ya? Aduh. Bocah, di mana sih lu? Elah. Aku di sini. Hah? Hah? Gua cari-cariin lu di sini lu ya. Bener-bener lu ya. Mana sepeda gua? Ada sama gua. Tenang aja. Tuh, sepeda lu. Lah, ini mah duit. Sepeda gua. Itu udah jadi duit. Pusing. Sepeda gua lu jual, Cup? Kagak gua jual. Cuma kejual. Gua hilap. Maaf. Itu kan sepeda anak gua, Cup. Tadi kan gua lagi jalan. Ya ada yang nawar. Ya namanya duit, gua doyan. Dangkalan banget lu. Untung jadi duit. Hah. Loh. Bagian gua mana? Buset. Minta bagian lu. Apa lu kata? Lu minta jatah, Cup? Lah iya, lu kan udah dapet duit. Komisinya dong. Nih, ini jatah lu nih. Nih. Jatah lu. Kagak kena. Ya, emang. Nih. Gua ngumpet. Lah. Ya. Ada. Waduh, rasain lu, ya kan? Ketulak lu sama gua lu. Aduh, sakit. Aduh. Komisi gua mana, Den? Aduh. Komisi, komisi. Makan tuh mata pencarian lu. Lu tibarin lagi nih. Ampun. Aduh, komisi gua hilang. Aduh, kagak dapet komisi. Aduh, komisi gagal. Aduh, aduh, remuk. Komisi, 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 komisi. Ada nih, kopi mah. Oh, masih nggak ada apa sih? Udin pasti marah sama gua nih. Pulang lagi. Ya, jangan kayak nangis. Iya. Tadi aja dah. Tadi aja, tadi aja, tadi aja, tadi aja.